Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsev uas xav zoo nkauj, hnub no kuv los thaij kuv tsob tshuaj rau nej saib lawm yom. Kuv los thaij tsob tshuaj rau nej saib, tsob tshuaj ces nws zoo li no na, nws zoo li no. Nws tawg cov paj ua ib ntsau, cov paj yag xim paj yeeb dawb muag lias zoo li no yom. Saum lub ntsis nws yuav ua ib ntsau ib ntsau zoo li no. Nws cov nplooj lossis yog tus kav nws yuav muaj xim ntsuab rog roog los yog hais tias tus kav ntawd nws me ntsis ua nreeg zoo yam li tus kav uas nroj nrhab koob na yom, nws zoo li ntawd tsawv. Tab sis nws me ntsis tuaj plaub tsis tsawv, nws zoo li ntawd yom. Ces yog hais tias nej muab rho kiag li kuv rho no, nej rho kiag li no los kom tau cov cag tib si los yam zoo. Ces nej mam li coj nws los ntxuav los tsaug coj los rau dej kub haus. Es kuv los thaij tsob paj los yog tsob nroj no rau nej saib hais tias tsob nroj ntawd nws zoo li no yom, nws ntev los yog nws siab kwv yees li ntawm 1 mev los yog 80 xees tej ntawd xwb na yom. Nws tsuas siab li ntawd, thaum nws me me ces nws kuj ua yub zoo li tsob yub kua txob, tab sis yog thaum nws loj tuaj lawm ces nws zoo li no. Nws cov nplooj zoo li no yom, me ntsis zoo li nplooj kua txob. Thaum nws tseem ua yub los yog nws tseem mos ces nws zoo li no, tab sis thaum nws laus ces nws cov kav ntev thiab nws cov nplooj yuav ntev ntev ntse ntse lawm. Ces nws zoo li no ces nws mam li tawg paj, thaum nws tawg paj tag nws cov paj ntawd xiav xiav dawb ib ya li ntawd tag ces nws yuav ua lub paj dawb dawb tag nrho ntxhov ntxhov zoo li cov plaub qaib tseev yom. Kuv tsis muaj cov paj los laus kuv muab tsis tau rau nej saib, tab sis kuv twb thaij li no rau nej saib lawm ces nej twb pom tseeb hais tias nws zoo li cas lawm yom. Ces nej mam li muab coj mus saib es nej mam mus nrhiav tsob paj no coj los haus los yog tsob nroj no coj los haus yom. Ces kuv yuav qhia txog kev haus los yog kuv los ua kiag vib thi haus qhia rau nej saib, nej thiaj li paub ua, tsam ib ntsis nej ho mus ua tsis yog. Ces tsob paj no ces nws cov paj xiav xiav zoo li no na, nws cov paj xiav xiav zoo li no yom. Nej saib kom tseeb tseeb hais tias ib ya dawb ib ya xiav zoo li no na. Nws zoo li no yom, nws muaj qhov xiav xiav zoo no, nws tsis yog xiav xiav tab sis nws yog xim paj yeeb yom. Ces nws tawg ua ib ntsau zoo li no, thaum nws pib tawg ces nws dawb, nws tawg tuaj ces nws xiav li no. Ces ib ya hauv tseem dawb tsawv los yog lub plawv yav hauv nws tseem dawb tsawv yom, nws zoo li no. Es kuv thaij pom tseeb tseeb rau nej saib li no es nej paub mus nrhiav. Cov paj me me aiv xwb na, loj zog lub nplej los yog li ntawd xwb yom, nws tsis loj loj na, nws loj zog lub nplej nws yuav tawg ua ib ntsau ib ntsau. Ces nws cov nplooj thaum nws tseem mos ces cov nplooj los yog lub ntsis nws kuj zoo li lub ntsis kua txob li no tsawv yom. Nws zoo li no tsawv, nws cov kav me ntsis muaj plaub los yog daim nplooj me ntsis muaj plaub. Nws kuj zoo tshuaj ntau ntau yam kawg nkaus li na, zoo tshuaj ntau ntau yam. Nws qhov yuav haus tim rau qhiav mas vim yog hais tias qhiav nws muaj tus kuab kub, tsob tshuaj no nws muaj tus kuab txias, yog li ntawd ob qho no mus sib tov nws thiaj li ua rau koj muaj qhov hais tias koj lub plab los yog qhov hauv koj lub cev ua hauj lwm zoo kom koj tawm rooj zoo. Nej mus saib vib thi haus, kuv yuav los qhia vib thi ua rau nej sawv daws. Ntawm no yog vib thi ua yom, ua ntej koj yuav muab tsob tshuaj ntawd los mus rau haus ces koj yuav tsum npaj xws li ntawm no: muaj qhiav, muaj khob, muaj lauj cas, muaj riam, muaj taub dej kub. Cov qhiav no koj muab ntxuav zoo zoo ces koj muab coj los hlais li tsib nplai xwb na yom. Ces cov tshuaj no koj muab nws tsaug zoo zoo, koj txhob, tsob no nws loj loj kuv muab tsis tag na yom, yog tias koj muab tau tej tsob loj loj ces koj txhob muab tag, koj muab ib qho coj los tsaug quav kom tau li ib nyuag voj teg me me aiv kom txaus ntsaws rau lub khob xwb. Ces koj muab cia, koj dua ib qho me me li no coj los tsaug xwb yom. Koj muab faib los yog muab ntshua li no, ces yuav qhov me me npaum li no xwb na, nws quav tau los ces nws yeej haum lub khob, nws yeej txaus lawm yom. Ces koj muab nws coj los tsaug zoo zoo kom av poob tag los yog hais tias tsis txhob no muaj av lawm, tsis txhob muaj khib nyiab lawm na yom, ces koj mam li muab coj los tsaug li no, muab tsaug tsaug kom huv huv ces mam li coj los mus rau dej na. Ces thaum koj tsaug li no tag lawm no ces koj mam li muab nws quav quav los yog hais tias mam muab nws dam na yom. Mam li muab nws dam muab nws quav. Ces thaum koj muab nws quav tag li no lawm no ces koj muab nws ntsaws rau hauv lub khob yom. Koj muab nws quav tso kom dej huv huv thiab quav kom haum ib nyuag voj teg luaj li no xwb na, txhob muab ntau ntau thiab yom. Koj muab ntau ntau ces nws yuav tsis haum yus lub khob thiab nws kuj ntau lawm kuj tsis zoo thiab. Ces koj muab nws ntsaws kom hauv lub khob li no xwb. Muab nws dam kom dej nyab nws tag yom, yog koj tsis dam mos mos ces dej yuav nyab nws tsis tag. Ces muab quav li no, ces muab nws dam kom nws zoo tab tom haum nkaus rau lub khob li no xwb. Ces thaum koj muab ntsaws rau lub khob li no tag lawm ces koj mam li los npaj cov qhiav yom. Koj muab tsaws li no rau lub khob zoo zoo cia li no ces koj los muab daim qhiav hlais. Kev hlais daim qhiav no koj hlais li tsib nplai los yog plaub nplai nyob ntawm koj nyiam na yom. Koj hlais plaub nplai tsib nplai los yeej tau ib yam nkaus li. Ces muab nws suam tej daim kom uas nws kuj tsis nyias nyias kuj tsis tuab tuab thiab, tab sis kom zoo ib yam li kuv suam no yom. Ces zoo li no ces koj mam muab nws coj mus tsoo tsoo lossis yog hais tias muaj, tiag tiag mas kuv xuas qws txob tsoo yom los yog xuas dab tsi tsoo kom nws ntsoog tshaj no, tab sis kuv npaj tsis tau vim tias kuv maj maj thiab ces kuv xuas riam tsoo li no xwb. Ces thaum koj tsoo tag li no lawm no ces koj muab tso nrog cov tshuaj no rau hauv lub khob yom. Koj muab tsoo ua li no nrog rau hauv lub khob na. Muab nws tsoo kom nws tawm kua, ces kom nws zoo li no nrog rau hauv lub khob. Ces thaum koj tsoo tag rau hauv lub khob los yog tias koj npaj tau tiav tag lawm ces koj yeej rhaub dej kub kub coj los tso kom nws rau ntawm koj ib sab lawm kom nws twb ib nyuag txias zog me me, koj txhob muab thaum kub kub yom. Ces koj muab nws nchuav dej kub li no. Thaum koj nchuav dej kub li no rau lawm ces koj muab nws tsau yom. Koj tsau kom cov dej sov es koj twb haus tau lawm xwb ces koj mam li thau cov tshuaj thiab cov qhiav no tawm, ces koj mam li haus yom. Ces peb tos seb nws, peb tos kom nws txias me ntsis tso yom, kuv mam li muab rau nej saib hais tias thaum tau los mus lawm nws zoo li cas. Ces kev ua haus ces nws zoo yam li kuv qhia los yog tias kuv muab rau nej saib no xwb yom. Tsob tshuaj no nws zoo ntau ntau yam na, yog hais tias koj me nyuam nws kub taub hau los yog tau khaub thuas muaj hnoos qeev, lossis yog hais tias nws ua npaws, koj muab tsau kiag li no rau hauv xwb ces me nyuam yeej nquag thiab zoo hlo li na. Nws zoo tau ntau ntau yam los yog tias pab tau ntau ntau yam nyob rau peb yim neej, tsis yog hais tias koj yuav coj los haus kom yuag los yog coj los luv nab nav yom. Nws pab kom yus tau zoo nyob los yog tias noj qab nyob zoo tib si yom, tsis cam pes hais tias yog tus yuav yuag xwb. Tus muaj mob kub taub hau li kuv hais los no los nej tuaj yeem tsau rau nws haus zoo tag nrho yom. Ho cov tib neeg cov txiv neej es nws quav quav luam yeeb es tsum tsis tau, nej muab rau haus ces nws tsis xav haus luam yeeb lawm. Yuav rau nws hnov tau tias luam yeeb tsis qab thiab tsis xav haus lawm. Ho thaum nej noj tag ces thaum nej haus tag na yom, yuav rau nej mus hoob nab zoo thiab yuav rau nej tsis tshua nqhis mov thiab yus noj mov los yus kuj hnov mov tsis tshua qab thiab noj tsis tau ntau thiab. Koj noj me ntsis xwb nws kuj yuav rau koj tsau plab los yog tias nws ua rau qhov yus tsis tshua muaj qhov xav noj mov los yog noj ncauj na yom. Ces thaum koj muab nws tsau ntev ntev li no lawm na yom, ces yog tias nws tau es yus ntsuas yog yus haus tau lawm na, nws sov ntau los yog sov so uas koj haus tau lawm ces koj muab cov nroj no thau tawm, ces nws tau cov kua zoo li no los yom. Nws tau cov kua li no, tab sis mas tiag tiag mas koj yuav tsum tsau kom ntev tshaj no, rau qhov tias qhov no kuv los ua piv txwv rau nej saib thiab qhia vib thi rau nej xwb, ces kuv tsau tsis ntev ces cov kua tsis tshua ntsuab. Tab sis yog koj yuav haus tiag tiag koj yuav tsum tau tsau kom nws txias, qhov no tsis tau txias zoo yom. Kuv tsuas yog los ua piv txwv qhia rau nej xwb, ces kuv ua sai sai xwb, rau qhov kuv ua ntev ntev ces nej yuav saib nyuaj nyuaj thiab. Ces thaum koj muab thau li no tag lawm no ces koj mam li haus na. Mam li haus, rau qhov tias cov nroj nws tseem ntsuab ntsuab tsawv li no ces nws kua los tsis tau ntau yom. Ces thaum cov kua los ces cov kua zoo no ces koj haus ces nws kuj tsw qhiav thiab nws kuj haus tsis nyuaj thiab na. Es ua tsaug nej saib os.